El estiércol recolectado en los corrales es utilizado para la producción de abono orgánico mediante el compostaje y el proceso de lombricultura. El compostaje es la descomposición controlada de todos los residuos orgánicos generados en la granja. Mediante el proceso de compostaje del bagazo de caña y el estiércol de bovino, se va produciendo un abono orgánico al cabo de cierto tiempo. En el componente aves de corral, el trabajo de los animales es importante porque ellas van a estar volteando ese material, aireando ese material, y a su vez esto les permite obtener algunos alimentos a partir de algunos invertebrados que están dentro del compost y van favoreciendo el proceso.